Słomianny gdowiec. Łosto jak są duma. Moja staro wykludziła się na całki tydzień do jej mamulki, a mojej świekry. Blankci to jest dla mnie szpasowno i przyjemna odmiana. Tak się miarkuje, co do kupy ze moim psiokiem chlebusem, blankci miło strowiemy te dni. Pędziałek. Genałek zaplanierował całki dzień, wszystko podle raje. Wiem, o wtorek byda wstawał, wiele czasu poświęca na pluchtanie się i śniadanie. Porachowołek wiele też czasu zajmą mi ważenie, sprzątanie, pomywanie, wykludzanie mojego psioka na dwór, sprawonki. Jest derkusie, jeżeli ci gryfnie zadziwiony i że jednakowoż ostanie mi mocka frajnego czasu i nodlumie. Na wieczerzo wfundnąłech się som i mojemu chlebusowi po srogachnym szteku. Co by stworzyć miło launa, fajniście deknąłech stół, postawiłech blumwaza z łzami driny i zapolołech szykownisto świeczka. Mój psiok na przydowek erbnął pasztyt ze kacycy, za tym główne dani ugarnirowane gemizami, a jeszcze nawety fajniste kiksy, a ja się polekuśku szkluką szmektne wino i kurza ci ze uciechą srogo cygara. Najisto dawno nie czuł się tak szykownie. Wtorek. Wytoplikowałech mojemu psiokowi i że każdy dzień nie ma święto. Bez toż też nie mogę się spodziewać, co sztyc będzie ćkał przydowki i insze jodło, a że ze 3 roztomajtych szyselków, które ją muszę nie skorzy pomywać. Przy każdym śniadaniu merknąłech i żeś słepanie zaftu ze frisztych apluzinów mo tak poprawdzie jeden srogi fejler. Za każdym razem trzeba nie skorzy festelnie myć ten wichajster do presowania tego zoftu. Jak idzie rozposać ten problem? Ano, trzeba by narychtować zoftu na 2-3 dni. W ten czas ta zoft presa będzie szło myć albo szpluktać 2-3 razy mini. I odkrycie Ameryki. Winerki idzie ci przeca odgrzać we zupie. Tym tuplem już zaś jest jeszcze jeden garniec mini do pomywaniu. Jo, tak poprawdzie pewnikiem nie byda tyrał za maszyną do odkurzania każdy dzień, jak chciała moja staro. Roz na 2-3 dni styknie. Muszę ino na zicher pamiętać, sobie seblykać szczewiki przy wlazowaniu do antreja, a temu psiokowi wyczyć do sucha szłapy. Krom tego czuję się naisto monter. Szczoda. Mam wrażenie, że gospodarzenie prowadzenie domu zajmą jednakowoż więcej czasu niż mi się zdało. Beda musiał zwekslować całko swoja strategię. I tak, przysmy człowiek ze szynku pora narychtowanych tam warzy, tym tuplem nie traca we kuchni za tyle czasu. Narychtowanie jodła nigdy przecamż nie mogę zetrwać dłuższy niż same jedzenie. Kolejny problem to posłanie prykola. No i przodzi czaśniego przed pojednim się wygramulić. Zatem przeluftować szlafcimer, a na ostatku równo pokłaść obleczeni. Zawracanie głowy ze tym wszystkim. Nie uważuję, co by każdodniowe słanie prykola było konieczne. Osobliwie, co tak na odwieczerz musi się człowiek w nim już zaś legnąć. Wecą kości zdomi się i że jest to robota blank bez cweku. Zrzyknąłem się do ementu rychtowania oddzielnego jodła dla mojego psioka i lajsnąłem się krauzy i biksych ze gotową warzą. Pieści się skorzy decko krzywił, no ale ja mogę się obyć bez tych ci wszystkich domowych łobiotków, to on też nie mogę za tela mekrować. Czwartek. No toż fajran ze presowaniem zoftu za apluzinów. Styknie. To ci nie do uwierzenia i że we tym niewinowato wyglądającym owocem jest jarze tela zgryzki i nieprzyleżytości. Lajstna się gotowy zoft we flaszkach, odkrycie iluminacji od dnioszka. Udało mi się przespać całą noc i bez mała wyszibnąć się ze prykola i nie pobulić, nie skiełtać w obliczy. Rano musiałem ino wyrajbować sztebdeka. Snadną rzeczą, jeśli to problem szprymy i na łączo z nyanią nie idzie się za tela obrocać i zwiertać we tym prykolu. Deczko mnie boli pleco, ale gorko brał zaś dziebko mnie hilfła.
Łodziknuje się też od każdodniowego golenia, bo to przeca fachowo utrata czasu. Szafnuje bez to wercite minutki, w których moja staro nigdy nie traci, bo ona przeca blank nie musi się razjerować. No, można ino ta moderno depilację robić na miesiąc, nie? Kolejne objawienie. Nie ma cweku każdy róz jodać ze snożnego talerza. Furdino te pomywanie napoczyną mi działać na nerwy i festelnie awrygować. Pies też mogę się naćkać za jednego szyselka? Endlich to przeca ino gadzina, nie? Aha, pozór, mam mniemani, co odkurzać potrza najwyżej rozbecołki tydzień. Knobloszka na obiad i na wieczerzę. Piątek. Ecie, zmarkowałech, i że z rańcach knobloszka winerki smakują blank dobrze. Po południu jakoś gorzej, a na odwieczerz blank nie są szmekne. Pies dostał suche jodło. Jest one genau tak samo masne, a szalka nie ma ufifrano. Już zaś jona pocznie jodać zupa direkt ze gorka. Jest genau tak samo szmekno, a nie trzeba marasić ani talerza, ani kelni. Teroski już nie czuje się tak, chobych był automatyczną maszyną do pomywania. Ustołek też sztyc wycierać deliny we kuchni. Ta robota tak ci mnie mierziła, jak te cołkie zawracanie dupy ścieleniem prykola. Haha, żegnajcie biksy, nie bieda przeca darmo marasiu biksen Efnera. Sobota. Po jakiego dioska na odwieczerz se blikać w obleczynie, kiej z rańca już zaś czasie nas odłowlekać. Przy przyleżytości idzie też łobyć się bez sztepdeki i nie ma z rańca utropy za jej składaniem. Nerwy mam napnięte choby sznury. Dzisiaj na śniadanie zjem ino to, co nie wymogo żadnego ospakowywania, krocio, otwierania, szmarowania, ważenia ani kwyrlania. Wszystkie to działania wiedzą mnie no do krymfów. Plan na dzisiaj. Łobiot weczką prosto z tytki, przygibany nad Augustem. Żadnych talerzy, byszteków, tisztuchów i innych głupotów. Deczko mnie targają kielca. Pewnikiem ćką maliczko, nie zatela owoców, ale nie chce mi się ich targać ze sklepu. Można ci to będzie na pocznięcie szkorbutu. Oba ze moim psiokiem są my osłabione i zmierzłe. O szaroku weczkaliśmy coś ich ze psiokowej szyselki, ale żadnemu snos to nie smakowało. Tak po prawdzie to bych musiał się ogolić, oszpluchtać, uczesać, narychtować mojemu psiokowi coś ich do jodła, wyleźć nim na spacer, pomyć szkorupy, statki, posprzątać, pójść na sprawunki, ale ganz einfach nie poradza się zesia wykrzosać tyle siły. Mam problema ze utrzymaniem równowagi, napoczyną mi sztinkrować wezrok, psiok blank ustał myrdać ogonem. Niedziela. Sztuchane bez ten rest tego, wiecie, instynktu samozachowawczego, wywlekli się ze naszego prykola, ze naszych hadrów i idziemy do kupy ze tym moim chlebusem psiokiem do restaurantu. Kaj bez 2 godziny ćkomy roztomajte maszkiety, korzystamy ze mocki talerzy, bo przedsądź nie musimy ich teroski pomywać. Nie skorzy, tyżu zaś łoba, landujemy we hotelu. Izba ci jest gryfnie wysprzątano, snożno i przytulno. Endlich znodek już kniw na tropi ducha tych okropicznych domowych obowiązków. Hehehe, ciekawe, jeśli choć kiedy przyszło to do palicy mojej starej, sprawił Eugen z Pnioków.